Уӕ хорз нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ! Базонгӕ ут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны. Цыбыртӕй абон эфиры. Гриппӕй рынчын ахуырдзаутӕ кӕй фӕфылдӕр сты, уый ӕххуысӕй карантины ӕхгӕд сты къорд скъолайы. Республикӕйы дарддӕр дӕр уагъд цӕуы коронавирусы ныхмӕ вакцинаци. Знауыры районы коммуналон службӕйы кусджытӕ скъуыддзаг кӕнынц Ожурайы хъӕуы бирӕазон проблемӕ. Грипп ӕмӕ ОРВИ-йӕ бирӕ ахуырдзаутӕ кӕй фӕрынчын сты, уый фӕстиуӕгӕн карантины ӕхгӕд ӕрцыдысты къорд скъолайы. Дохтыртӕ сидынц ныййарджытӕм, цӕмӕй сӕ сывӕллӕттӕн куыддӕр фӕзыной ацы вирусты миниуджытӕ, уӕд ӕвӕстиатӕй бахатой дохтыртӕм. Нӕ республикӕйы иумиаг астӕуккаг ахуырадон уагдӕттӕй ныридӕгӕн цалдӕр сты ӕхгӕд карантин сӕ баконд кӕй ӕрцыд, уый тыххӕй. Фӕстаг бонты бӕрӕг фӕфылдӕр гриппимӕ карз респираторон вирусон инфекцийӕ чи фӕрынчын, ахӕм сывӕллӕтты нымӕц. Сывӕллӕтты рынчындоны поликлиникон хайады сӕргълӕууӕг Хӕныкъаты Лариса банысан кодта, зӕгъгӕ, гриппӕй чи фӕрынчын вӕййы, ахӕм чысыл пациентты тӕвд схизы 39 градусы онг. На сегодняшний день наблюдается сезонный подъем заболеваемости среди детей, как школьного возраста, так и детей дошкольного возраста, и детей неорганизованных тоже, учитывая тот факт, что они все-таки общаются со своими братьями и сестрами, видимо, в одном помещении. Что мы наблюдаем? Мы наблюдаем высокое повышение температуры. Температура тела повышается у детей от 39 градусов и выше. Тонзиллиты, то есть у них ярко выраженные ангины, скажем так, катаральные и бывает даже с гнойными наложениями. Дети, соответственно, к нам обращаются, и, соответственно, мы обязаны их обследовать. Каждому ребенку проводится ПЦР-диагностика. И что мы наблюдаем? Уже в течение недели, можно сказать, всем детям, которым был взят тест на ковид, он отрицательный. Ну, единичные случаи, конечно, проскакивают все-таки, но сказать, что это массовый ковид среди детей, нет, нельзя так говорить. За последние несколько дней обращаемость температурящих детей превышает до 100, 100, даже до 100 и выше. И причем, опять-таки повторюсь, они ковид-отрицательные. Но это не говорит о том, что дети не могут болеть другими вирусными инфекциями, и их можно допускать также в образовательные учреждения. Мы, в свою очередь, конечно, спрашиваем, куда, какое образовательное учреждение ходит ребенок, и информируем соответствующие станции. Вот. Ну и принимаются меры. Хӕныкъаты Ларисӕ ма банысан кодта, зӕгъгӕ сӕм рынчынтӕй чи рбахатыд, уыдонӕн сӕ уавӕр нӕ фӕкарздӕр, нӕй сӕм пневмония кӕмӕн ис, ахӕм пациенттӕ дӕр. До осложнения дело не доходит, я не знаю, как они покажут себя уже после выздоровления, но на сегодняшний момент длительность лихорадки продолжается до 5 дней. Да, плохое самочувствие, высокая температура. У некоторых детей сопровождается рвотой, вот это вот течение болезни, может быть расстройство стула. Заболевшие, болеющие, температурящие дети у нас осматриваются в отдельном кабинете, отдельным врачом, чтобы пересечения со здоровыми больными детьми не было. Дни здорового ребенка до сегодняшнего момента тоже сохраняются. Вторник и четверг у нас дни здорового ребенка, то есть грудничковые дни, и на плановые осмотры дети могут подходить в эти дни. Профилактическая вакцинация проводится, она на всем протяжении, скажем так, пандемии ковидной тоже не останавливалась. Конечно, она может не проводиться в полном объеме, как должно быть, но проводится в любом случае. Банысан кӕнын хъӕуы, ӕмӕ сывӕллон куы сдзӕбӕх уа, уӕддӕр гӕнӕн ис ӕмӕ гриппы фӕстиуджытӕ ахизой ахӕм низтӕм, куыд зӕгъӕм, конъюнктивит, гайморит, синусит ӕмӕ ӕндӕртӕм. Уымӕ гӕсгӕ дохтыртӕ хатынц ныййарджытӕм, цӕмӕй сӕ сывӕллӕттӕн сӕхӕдӕг ма хос кӕной ӕмӕ гриппы миниуджытӕ куыддӕр рабӕрӕг уой, афтӕ ӕрбахатой рынчындонмӕ. Уоттаты Алена Бетиты Али Мырсойты Заремӕ информацион рауагъд абон. Республикӕйы дарддӕр дӕр уагъд цӕуы коронавирусы ныхмӕ вакцинаци. Вакцинӕтӕ арӕзт цӕуынц поликлиникӕйы. Фыццаджыдӕр ӕнӕмӕнгӕй прививкӕ саразын хъӕуы, ацы инфекцийӕ чи нӕ фӕрынчын, уыдоны. Коллективон иммунитет сфидар кӕнын ӕмӕ ковиды нудӕсӕй хи бахизын ацы хъуыддаджы тыххӕй ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у вакцинаци рацӕуын. Уый нысанӕн нӕ республикӕйы дарддӕр уагъд цӕуы вакцинаци. Темпы вакцинации у нас пока, ну, ближе к средним, я бы хотела сказать. Приходит нам от 5 до 10 человек в день. С 12 ноября нами вакцинировано 200, около 240 человек. Это из них, значит, спутником Лайт около 170 человек и спутником Ви более 60 человек. Санахъоты Тамарайы ныхӕстӕм гӕсгӕ прививкӕтӕ саразынц хицӕн кары адӕймӕгтӕ, фӕлӕ сӕ фылдӕр вӕййынц хистӕр кары чи ис, ахӕмтӕ. Ныры онг вакцинаци сарӕзтой 1200 адӕймагӕй фылдӕр. Желающие приходят к нам в прививочный кабинет. Оттуда, значит, там их осматривают доктора, участковые врачи, значит, спрашивают о наличии каких-либо хронических заболеваний. Значит, если надо, делают им какие-то обследования, анализы и уже рекомендуют, можно им вакцинироваться или нельзя вакцинироваться. Значит, там в кабинете у нас инфекционист, который прекрасно со всем этим справляется. Ну и никаких вот таких препятствий к вакцине уже, если нет, то мы вакцинируем. Прививкӕтӕ чи сарӕзта, уыдон сты дохтырты хъусдарды бын. Санахъоты Тамарайы ныхӕстӕм гӕсгӕ прививкӕ чи сарӕзта, уыдонӕй йӕхи мӕгуырау ничи хаты. Тяжелых случаев вакцинированных я лично не знаю. Да, но те, которые вакцинировались или заболели, такие случаи я знаю, конечно же. Заболели, но они перенесли в средне-тяжелом состоянии или в легком состоянии. Насчет тяжелых, ну, по крайней мере, у меня нет такой информации. Не мбӕстӕгтӕй алкӕмӕн дӕр йӕ бон у ирвӕзынгӕнӕн прививкӕ ӕнӕаргъӕй саразын ӕмӕ уагъд цӕуы нӕ рынчындоны поликлиникон хайады дыккаг уӕладзыджы. Ныры рӕстӕджы республикӕйы вакцинаци арӕзт цӕуы дыууӕ вакцинӕйӕ – Спутник Ви ӕмӕ Спутник Лайтӕй. Сначала у нас была вакцина Спутник Ви, это двухкомпонентная вакцина, и вакцинировалось определенное количество людей, это более 1000 человек этой вакцины. Значит, затем к нам уже вот к середине ноября, значит, нам привезли новую партию вакцин, среди которых как Спутник Ви, так и Спутник Лайт. Спутник Лайт, в отличие от Спутника Ви, это однокомпонентная вакцина. Спутник Ви-йӕ прививкӕтӕ сӕйраджыдӕр аразынц коронавирусӕй чи нӕма фӕрынчын, уыдон, Спутник Лайтӕй та тӕссаг вирусӕй чи фӕрынчын, ахӕмтӕ. Афтӕ ма препарат аразынц ревакцинацийы нысанӕн дӕр. Санахъоты Тамара банысан кодта, зӕгъгӕ, ныры рӕстӕджы вакцинаци у коронавирусӕй хи бахъахъхъӕныны иунӕг фӕрӕз. Биазырты Стелла, Коцты Аида, Цхуырбаты Вера, информацион рауагъд Абон. Абон райдыдта Фӕскавказы ӕдасдзинад бахъахъхъӕныны фӕдыл Женевӕйаг дискусситы юбилейон фӕндзай фӕндзӕм раунд. Хуссар Ирыстон, Абхаз, Уӕрӕсе ӕмӕ Гуырдзыстоны минӕвӕрттӕ байгом нациты организаци ОБСЕ ӕмӕ Евроцӕдисы минӕвӕртты хайадистӕй ӕрдзурдзысты боны фӕткы сӕйраг фарст тыхӕй ма спайда кӕныны фӕдыл юридикон барадон документ бафыссыныл. Женеваг дискусситы нӕ бӕстӕйы делегацийы сӕргълӕууы президенты паддзахадон уынаффӕгӕнӕг Коцты Константин. Уыдон райдианы размӕ Хуссар Ирыстон ӕмӕ Абхазы минӕвӕрттӕ фембӕлдысты Уӕрӕсейы Федерацийы фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министры хӕдивӕг Алексей Руденкоимӕ ӕмӕ ӕрныхас кодтой фембӕлды боны фӕткы фарстытыл. Скъуыддзаг цӕуы Ожурайы хъӕуы цӕрджыты бирӕазон проблемӕ. Уыдон тыхстысты, сӕ фӕндаг ӕвзӕр уавӕры кӕй уыд, уый ӕххуысӕй. Уый тыххӕй бахатыдысты районы администрацимӕ. Ныр куыст цӕуы фӕндаджы арӕзтадыл. Ӕскъуыддзаг цӕуы Знауыры районы Ожурайы хъӕуы цӕрджыты бирӕазон проблемӕ. Бирӕ рӕстӕджы фӕстӕ ардӕм ӕрӕвнӕлдтой фӕндаг аразынмӕ, кӕд цы бирӕ азты уыд ӕдзӕллаг уавӕры. Уӕлдай тынгдӕр цӕрджытӕ тыхстысты къӕвдабонты, цъыфӕй иу азмӕлӕнтӕ нал уыд нӕдӕр фистӕгӕй цӕуджытӕн, нӕдӕр машинӕйы хицӕуттӕн. Хосы фӕндаг у мӕнӕ хъӕуы астӕуты сӕуы центральный фӕндаг. Мӕ сӕрӕнбонты у афтӕ тынг цъыф. Къӕвдабонтӕ-иу джы адӕймаг носыдаид афтӕ цъыф уыдис. Ӕмӕ фыццаг адӕм дӕр афтӕ мӕгуыр тыхстысты иуылдӕр ацы фӕндагы тыххӕй. Уӕлмӕрдмӕ дӕр ацы фӕндагыл ссӕуынц, донмӕ дӕр, хъӕу сӕ фос дӕр ауылты скъӕрынц. Ӕмӕ-иу уыди тынг цъыф, сӕрды та-иу уыди тынг рыг. Машинӕ-иу куы рацыди, уӕд-иу рыг сыстади. Мӕнӕ нын ӕй аразын чырын. Ӕмӕ ӕз дӕр бузныг. Цӕрджытӕ бахатыдысты районы администрацимӕ, цӕмӕй сын сӕ проблемӕ аскъуыддзаг кӕной. Ныр кусджытӕ сраст кодтой фӕндаг ӕмӕ ӕлкалын схор. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, цӕрджытӕн ацы хъуыддаг тынг ӕхсызгон у. Ашы фӕндаг рагӕй уыди афтӕ, ӕмӕ хӕрын райдыдтой ӕмӕ нӕ аразын хуыздӕрӕй кӕнынч, сӕ сӕрӕнбон бирӕ уӕт иуылдӕр. Иу 18 хӕдзары нӕм ис цӕрджытӕ. Мӕнӕн рагӕй фӕстӕмӕ уыдис проблемӕтӕ, мӕнӕн нӕм уыдис рухс, рухсытӕ нӕм ивинаг сты, фӕндаг аразинаг уыди, дӕттӕ дӕр мӕнӕ мӕхӕдӕг куыд зонут, афтӕ уыдысты. Мӕ сӕ бузныг стӕм. Мӕ мын кӕд мӕнӕ рухсытӕ ӕмӕ мӕнӕ фӕндаг гыццыл баджабӕхтӕ кӕной, уӕд сӕ ерын хъӕуты адӕм ӕндӕр цы хъӕуы рухс, донмӕ фӕндаг, ӕндӕр сӕ ницы домӕм. Районы администрацийы тыхтӕй ма скъуыддзаг цӕуы ноджыдӕр иу проблемӕ. Хъӕубӕсты цӕрджытӕ нуазыны дон цы суадонӕй исынц, уый ӕрцыд ӕдзӕллаг уавӕрмӕ. Хъӕуы йӕ капиталонӕй сцалцӕг кӕнын, фӕлӕ цӕрджытӕн фадат нӕ уыд сӕхи тыхтӕй уый ӕмбӕлонагмӕ ӕркӕной. Ныр ацы проблемӕ дӕр скъуыддзаг цӕуы. Нӕ годи дӕр ортӕ сӕрӕнбонтӕ афтӕ раджарыс, тумӕ ныппырх ерын. Мӕ годи тыххӕй дӕр ӕм бахатыдыстӕм сиукад нӕ районы хистӕр Олегмӕ. Мӕнӕн ӕрбаласта масала. Мемӕ не райсом райдауджысты аразын. Кусджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ ӕппӕт куыст дӕр фӕуыдзысты цыбыр рӕстӕгмӕ ӕмӕ уымӕй барухс кӕндзысты Ожуры хъӕуы цӕрджыты зӕрдӕтӕ. Косы Зӕринӕ, Косы Рауль, информацион рауагъд абон. Хорз ӕнтыстытӕ уыд Хуссар Ирыстоны гимнасткӕтӕн Цӕгат Ирыстоны уагъдцӕуӕг ерысты. Цхинвалмӕ ӕрхастой дыууын ӕртӕ майданы. Ерысты сӕ архайды тыххӕй у Плиты Янайы репортаж. Ныййарӕджы ӕппӕтдунеон боны кадӕн ерыстӕ аивадон гимнастикӕйӕ уагъд ӕрцыдысты Цӕгат Ирыстоны Эльхоты хъӕуы. Нӕ республикӕйы аивадон гимнастикӕйы федерацийы номыл хонӕн гӕххӕтт ӕрцыд развӕлгъау ӕмӕ нӕ гимнасткӕтӕн рӕстӕг уыд сӕхи хуыздӕр бацӕттӕ кӕнынӕн. Они были посвящены Дню матери, и они должны были пройти в конце ноября, но их тоже в связи с этими ограничительными мерами пришлось передвинуть, и вот они состоялись с 3 по 5 декабря. У нас на данный момент нету команд групповых, все наши гимнастки участвуют в личном первенстве. Каким образом проходит отбор? В каждом положении прописывается категории, и для определенного возраста, определенной категории определенный набор упражнений они должны сделать. И таким образом мы отбирали детей, которые в какую категорию подходят. Ерысты нӕ гимнасткӕтӕ хайад истой сӕрмагонд первенствоты ӕмӕ цалдӕр боны ерысты рамбылдтой дыууын ӕртӕ хорзӕхы, кӕцытӕ уыдысты хицӕн ӕмвӕзадыл. Категория А, категория Б, категория С. То есть там отбор проходит по подготовленности детей. Соответственно, самая сильная категория А, самая слабая категория С. Стоит отметить, что у нас на этих соревнованиях не выступало детей в категории С. Все, не все, большинство выступали в категории А, и часть детей выступали в категории Б. Ну, с этих соревнований мы привезли награды разного достоинства. У нас есть как золотые, так серебряные, так и бронзовые медали. Сентябры мӕйы гимнастикӕйы федераци хъуамӕ ауагътаид ерыстӕ, фӕлӕ сӕ пандемийы аххосӕй ахастой фӕстӕдӕрмӕ. Не взонг гимнасткӕтӕ кӕцытӕ рахизынц гауызмӕ ӕмӕ фӕтох кӕнынц уӕлахиздзау суӕвыныл, ӕххӕст сты ӕппӕт миниуджытӕй дӕр, кӕцытӕ ӕнӕмӕнгхъӕуӕг сты гимнастикӕйы архайынӕн. Цӕмӕй сын ерысты хорз ӕнтыстытӕ уа, уый тыххӕй ӕвзонг гимнасткӕтӕ тренировкӕ кӕнынц бон ӕхсӕз сахаты. Ӕввахс бонты та сӕ тренертӕ цӕттӕ кӕндзысты ног ерыстӕм, кӕцытӕ уагъд цӕудзысты Алина Кабаевайы спортивон комплексы. Уый фӕстӕ та хайад райсдзысты ӕндӕр ерысты Цӕгат Ирыстоны. Плитьяна Куыдзеты Азӕмӕт, информацион рауагъд абон. Дарддӕр базонгӕут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн асӕст боныгъӕд, бонӕй 13 градусы, ӕхсӕвы та 5. Дзауы районы ивгосӕст бонӕй 11 градусы, ӕхсӕвы та 3. Къуайсайы дӕр ивгосӕст бонӕй 8 градусы, ӕхсӕвы та 2. Изӕры рауардзӕн къӕвда. Ленингоры районы ивгосӕст бонӕй 11 градусы, ӕхсӕвы та 5. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы та уыдзӕн асӕст боныгъӕд, бонӕй 10 градусы ӕмӕ ӕхсӕвы та 4. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Народы фембӕлдмӕ эфиры.